Чу, шийлачу, чӀогӀачу Ӏуьйранна цхьа а бехк боцуш, даа-мала схьаэца йиш йоцуш. Нохчийн махка бохучехь, царах ах белла олу-кх вай дона. Мацалла, хьагалла, шелонна. Муха дицлур ду и? Тхан нанас а, вай хӀун дан деза те, бо, йоьхна. Иштта йоьхна хьийзаш яра. ТӀаккха тхуна ма сара хӀума. ТӀаккха ду и цхьа сумкани чохь, дан ахьар дара а, цхьа хӀуманаш лахьийна оха, и эс, тӀаккха иштта и шиъ-кхоъ кана вай гонах а волуш тхо дӀа, беданаш дӀадора ярх тхан. Эс дӀадигира. Почти каждая чеченская семья потеряла кого-то из близких. Кого-то бросили на дороге, не дав захоронить. Некоторым повезло больше. Они сумели довезти своих усопших родственников, спрятав их тела под мотками одежды. Гоьллех долуш, ло дара тӀаьхьа даш дара-кх тхо арадохуш хенахь. Тхо сиха арадехира. Тхуна гонах хьийзаш жӀаьлеш дара, тхо йолуш дара. Къемат де, дуьненан къемат бохург дара. Вай кхоалгӀа февраль бутт бу яра, вай ма-хаъара, 40 шо хьалакхечи тахана вай дӀадохийта бина дуьйна дахь. ТӀаккха тӀедиллина махка куьйгалхочо Рамзан-Хьаьжас хӀора маьждигехьа докъа ламаш а де, сагӀанаш а даха, тӀаккха буьйда сагӀа а, вуьшта сагӀа а, массо а агӀора а, массо а кепара а хӀара де лара деза вай аьлла, тӀедехкина а ду. ТӀаккха Салахь-Хьаьжас имамашка а, къайдамашка а дӀасхьа а аьлла, тахана хӀора маьждигехьа иштта хӀара болх бан беза аьлла, тӀедехкина ду, тӀаккха цу декъехь вай дукха Дала мукъ лахь тахана. Оцу вай дай, кхоалгӀа февраль дӀакхелхина болу вай дай, оццул хало йоллушехь, нохчалла ларйина цара цигахь. Цунна, шуна и соьл дика ваха. Лар а йина, и лар ца йинехьара, хьаькхна турпех санна дӀаяьлла хир яра аса тахана вайгахь хига а эца. Цара лар а йина, уьш хьан цӀа а баьхкина, цӀа валуш верг. ТӀаккха цара дин а лардина, цара нохчалла ларйина, тахана Делан къинхетамца царна вай мохк кху хьолехь а бу. АллахӀ Дала вай вовшах беттала беркате дойла, сагӀанаш къобалдойла. АллахӀа и дӀакхелхина вай дӀабахана болу бусалба вежарий, йижарий декъал бина, цхьа а Ӏазап доцучу ялсамани чу кхача нисдойла церан, Дала къинхетам бойла.